Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 7 tarík Epril 2021, añí Nur Hattar Killa ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Giyói de hóbor zibá asé, 6 taríkka hotábattára ziín hoiyí, iínor mazé duniyar federal zibá asé, hotákka toratori hoói felaidduwa. Uán fúinno de óile yiánor moza faiba de, uán kamel no fúno de óile yián bekar. Zibá duniyaiye federal bañdér dhaktor sasaye ibár uore hotá. Hóboror honó hotá nái, yián mogor hotá zuit, hóboror honó hotá nái. Zibá federal bañdér, bekkín bongzong óiyore añára decóre azad goríyum, decóre abbar noiya gorí thotong goríyum, en hoódde híbar uore. Añárattú kessú manúic héçe zaibolla bóliyore, héçe gúlibolla, federalot gúlibolla bóliyore, beci báfa sinta gorér, beca beci kessú gorér de héndilla asé. Keéngoríyore aññí age namman loi fariyúm. Kela hábi ne uú, focá dibi ne uú, nam lobi ne uú, focá dibi ne, ham goríbi ne uú, iín yar agor hotár mazé hoóilam de. Aziyar hotár mazé duniyar federalot no zai, Allar federalot mazé golo. Bekkínolla dawot. Allar federalot mazé zibá góliba, sobsete híyattu baró boro kiccú ói no fare. Añára ezzonolla ezzon zoli. Ezzonolla ezzonottí fuitte fuitte tola fure hólo ói zagói, sai ói zagói de, ezzonolla ezzonottí furat táki. Íte ken eçé zaga failo, íte ken neta kuwailar, íte ken dui daijja military kuwailar, íte ken Rohingyar fouj kuwailar, íte ken mazi óiye, íte ken Land Cruiser gari loiye, añára ezzonor kamiyabi dei no fari. Añára zattiyattu tóra bohút tait fare, lohón no fai de en óibo, lekin zattiyattu añárattú ekkán ciz asé deki ar ezzonor kamiyabi añára dei no faron. Lekin Islamor mazé hotá héndilla no, ar ezzonor kamiyabire dei faro. Añára Allattú magi baiccór mazé, "Ya Allah, añáre yó kamiyabi de, añár fóñti bái berador arailla farailla asé de, ítarare yó bekkúnore kamiyabi de." Añára hotá yián hoói, Allattú beci magi. Bout Arbi hotár mazé, ar dua gorí de, eçe ót no far mazé beci kessú magi félai, mogor ót no fai dua keéngorí ki maigge de yián udda. Lekin añárattú dil beci cóñço de. Ar ezzonolla furon mani dil beci cóñço de. Hétolla ar ezzonolla furo de. Sobsete añára Allar federalot gólile dil kúli fela foribó, dilor doñr gora foribó. Ar ezzonor kamiyab óiye de yíanor uore no zola foribó, yíanor uore perecani no ówa foribó. Ar ezzone foicá hamai farer, yíanot perecani no ówa foribó. Ar ezzon cúndor gorí soli farer, perecani no ówa foribó. Ar ezzonottú bizinisor mazé lakó kuruló faida óiye, perecani no ówa foribó. Allaye tará aró douk. Ezzon thaimedor zimmadari faiyé, koumor zimmadari faiyé, ítare Allaye aró yattú baró behétor zimmadar banouk. Sóiyi din mozin sole de zimmadari banouk. Héinla añára no báfi. Beci hom hoilé lot fa no zaballa, héndilla báfe de. Kiyá? Añárattú dil beci thála maijja. Dilor mazé sobsete bekkúnor mazé zehér baade kiccú nái. Añárattú zehér baade, eçiya zehér iín gotgorái, gotgorái, gotgorái eçé foijjonto aiyé, manúic uggúattú hoóde añáttu matá hóraf ói zargói en hoó. Guccá uçé de hoóde matá hóraf ói zar. Guccá mani óilde yián ki? Guccá yián eri zehér. Guccá yián ki? Guccá yián óilde zehér. Híyan gotgoraiyóre zaiyóre kún baiyóre matá ma bari mare goi. Zehére. Te añára ar úitar kamiyabi yián cói no fari. Allar loi uldha sola cúru. Lori dóradóri Allar loiyóre. Kiyólla? Dua magi baiccót hoóir, "Ya Allah, tui añáre kamiyab gor. Añár arailla farailla, decóitta farailla asé de ín beggúnore kamiyab gor. Ya Allah, maincóre zendilla dec diyós, tui añáre ekkán dec diyós na." Lekin decór neta añáre banais, uitarare no banais. Decór neta añáre banais, uitarare no banais. Añáráre dec dese na, añáráre yó ekkán dec de, añára yó ekkán dec ola boni, decór girós boni, lekin añáre decór neta banais, itaráre no banais. Añára yián bicí cóñço. Yiánor mazé bekkún zehér. Dine din bór báfi de eçé negative báfi de. Positive totally no báfi. Dine din bór báfi de eçé negative. Ite kiyá koumor ettó zimmadari failó? Ite uggúa ki de añctho ainna manúic, decór mazé ite muzur háitte dege za, ki hoódde, áñcor hodúra tuli súiyodde né, yián hínsa goillán de taré. Ehón ki hoódde, hóde nicá háiye de, gaza háiye de, muzur háitte de, e maincór fuainde hóde koumor zimmadari faiyé, hóde ítara maincóre manúic buli no buzér, lekin te yián uitaré hínsa goríyore hoiló de. Yián uitaré hínsa goríyore hotá yián hoiló de. Kiyá? Dilor mazé zehér bóra di. Zehér intú kún bái zaiyóre, gattú bái zaiyóre, dhemakot bari maredde hotá iín hoó tui. Zehér nela. Intú hoó hoilé mottor zubanottú zehér iín neele di. Añára positive no báfi, negative báfi báfi táki. Hétolla añáráre Allaye ki gorédde? Zendilla negative ar zonolla burai báfi, nizolla burai óibo ita. Ar zonolla burai báfi, nizolla burai óibo ita. Cahe kafer, tuñí ítalla bura no báiffo. Kafer, kafer, kafer. Ítalla bura no báiffo. Allaye zudi ítar hábai falai mari, zase hábai ibare, sehétot gom raikké, tuáñttú ibare toruzata raikké, demakot dicári ba mozbut. Héndilla zudi óiye de óile, ítare éilla gorí zudi dicár micár raikké de óile, kuferi gor dudda, aññí hásarot gorí ki goríyum? Aññí bana dilottú hásarot tar nelai félai. Añár kamiyabir tole hítattu gola ga foribó. Allaye golai dibó hoódde. Allaye hoódde ki, fañs ottó nuwas foro, Allar din mozin solo, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mozin solo, tuáñrare aññí duniyare beizzot gorí tuáñrar théngor tole golai diyum. Lekin añára zehérolla bordac gorí no fari. Hár zehérere furaiya. Uggúa manúic gommikká ekkán waz goillé, toré aññí fonná forai de, tui waz goillé ki goríbi? Ya moloi, ite zoler de, ya ite, aññí toré fonná forai de. Uggúa mastor, honó ekkán guraicca mikká mastor, uggúa zimmadari faiyé, íbar amanote, hásiyote, Allaye híbare diyé, ya noóile goribor fua, ya noóile da asé ki nam hoó, elóm bicí no fore, tóile ki fonná foijjós, tor ar reaction ki asé? Tor da asé, hásiyot ki? Hottí saltigot hottí faiyós? Tui engori guñça koumor uore da asé zimmadari loi hókumot goródde, yián agottí hoó. Cis yiánore agottí hoó. Hétolla añárar dil bicí cóñço. Dil endilla cóñço de, bicí cóñço, dilore saf gorí óile, dil dhoóñr goillé, dilottí zehér nelai félailé ba, Allaye kamiyab gorí fare. Allar hotá, Allar Kuran mozin. Noóile duniyar federalot golattí baró, Dhaktor Sasat federal, Ruáingar federalor mazé Dhaktor Sasattú aiyóre gola foittó. Yar Ruáinga Dhaktor Sasar federalot gólibálla bóliyóre duñredde, CRPH or federalot gólibálla duñredde. Lekin Ruáingattí zudi se dil saf, koum saf, hotá saf, demak saf, sóiyir uore solodde, héndilla zudi dilot mazé hosara no rakí borabor zudi sistem banaitó, iín beggún goríbolla foóñti iman bicí zorurot. Iman hoóde yián ettór murafán cis óile hono iman óde héen no, iman bicí dhoóñr cis buliyóre, sistemor uore héndilla no. Lekin nize zani de yián, nize yó bec buzí buli hoi boi táikki de hétolla ham iín beggín kúth ói giyói de. Ham iín beggín aró osedde. Cótan de insánor foóñti asé, honnín? Bormá fonná foijjé, híte Kuranore Bormisot báinge de yián fori fori ore buzí buzí ekka ekka buzí faredde, hoggúa cis híte yó yad gorí raikké, toi íte ki gorér, híte moloré dhiyai giyói buli buzér. Híte híkka mazé ar molottú buzár no gorér, hoda aññí de yián loi ót faire, híte yián loi ar molor ítattí ar molor honó izzot nái. Yián ki, ú fori faijjé de yiánor borai hosera de asé eçé góli, gola foittó de, sóa foredde eklak hedayot ne, híte yíanor mazé kili aiccé, ó mare. Kuran te aññí foriyóre buzíye fari re, hote aññí moloré hedayot te aññí dim de na, moloré hotá aññí dim de na ya. Moloi añár montí kengori mari zaibo, íte yían loi bouri. Mastor, uán loi bouri. Amam, yían loi bouri. Toh, zimmadarir mazé kiyé nuaiyé, honóggua maincóre bola zuri aníyore, "Ó bái, tui e zimmadari yían losa na," yían hoi, te zimmadari yían cúru goillé, ezzonor uore ezzon aiyóre báñiyóre fore kiyólla, dilot mazé bekkún zehér. Híine sob somoi kuththá mari mari táke. E zehér iín loi zodi duniyaittú furai zaigói, jonnot faite uddá muckil asé. Kiyá? Dilor mazé beci kut, sob somoi dilor mazé kut. Ar zonolla kúlasa nái. Ar zon kamiyab óde cis yíanor mazé añára dei no fari. E ekkú kúlasa nái, dei no faronor híyanor mazé azi añára hoddúrot foóñici goi de. Kaferor federalor mazé añára gúlibolla buliyóre toiyar. Mane kaferor federalor mazé kaferor sistem banadde, híbaye sobse bora sistem buliyóre buzí golir goi de. Gólodde eçe, gólibolla zoódde eçe soó. Aijja Mogor fóti óigiyoi militeri loi, Mog loi uggúa óigiyoi. Ruáingattú ikká za foredde óile, Ruáingattú ban fori giyói né, Mog loi militeri loi uggúa óigiyoi mottor, Ruáingattú ikká za foredde óile mottor. Mogore dhiyaiyóre za foribó. Mogore dhiyai baiccór mazé militeri uottú aiyóre mari dibó. Golo goiya federalor mazé. Hétolla, báiyain ókkol, dil sáf goró, dilottú hoñsara neelai félo, dilottú kút ziín asé híin neelai félo, íte ke eddúr uore assáñt giyé zai faijjé, hítar yían nohói, Allaye taré aró niyók. Allaye taré uggúa sóiyi bála neta banók. Yá ítar dilor bútore honó hoñsara bosara asé, kiccú kút asé, Allaye híin ítar dur gorí félok. Ze honó uggúa manúic zimmadar boinné, bicí kúcir hotá, ítare zimmadarir mazé Allaye aró barái douk. Dilor mazé hítalla dua gorídde no, añár dil aññí sáf gorídde. Añár dilot hoñsara asé dé ín sáf gorídde. Kút aiyér, íte ki endilla zimmadari faiyé, en hoi kút aiyér dóile dilot mazé buzó, tuáñr dilor mazé mukammal nafak. Tuñí bicí gorib, tuñí bicí niroc, tuñí bicí taátor sórar mazé, duniyar tolat. Cóitannar fóti. Tuñí cóitanna zeén mazé solé, tuñí eén solódde. Allar mazé ei cis inottú beggúnoré basai rakók. Toi hétolla bóli báiyain ókkol, ek faátiye arek faátire sát do. Ek faátiye arek faátoré sát do. Bekkín Ruáinga. Ekzone arekzonoré eri do. Ekzone arekzonoré eri do. Hítalla dua goró, yá Allah, tui ítare kamiyab gor. Añára nuwasor mazé dua magidde, ín dua óibo né? Dua gán gorí zai mottor ítalla hásarot goraccúr gorí. Am duniyai thíyalla dua gorír, mumen zedún asé beggúnolla dua gorí, yá Allah, bekkínor gunáre maf gorí de, en hoóir. Lekin zaibar cómot fotór mazé góror dahót ziran uggúa loi faile, ó bazi íte lainot uçí giyói, unti, unti, unti ata eró loi eró zeb bóri félaiye, yá hásarot cúru óiye ítalla. Háleke taré dhiyaiyó zai no farir, mogor eçé eçé zoledde. Te keén keén gorí eró beça ettó tar sairtala gór bañdí félaiye. Zoledde. Land Cruiser gari loi félaiye. Eén gorí félaiye, oón gorí félaiye. Lekin híin zettót añára íte kamiyab ói zouk. Allah, tui taré kamiyab bana aró. Moré yó aró bicí gorí banais. Yáttu baré behétor moré banais. Yían hoi faijjó dé óile ba, tuáñr dil sáf ói zargói diya, sáf ódde. Lekin íte keén gorí eddúr goijjé dé yían tuáñr dilot roiyé dé óile, tuáñr dil bicí hósara. Diloré dile mizan disó, nizoré nize mizan disó. Aññí hoddúr sáf. Allaye beggúnoré toufik douk. Allaye beggúnoré rahmot gorouk. Ziyanor mazé sóiyi Ruáinga federalor mazé duniyairé házir gorí faribá. Islamik federalor mazé duniyairé házir gorí faribá. Duniyai beizzot gorí Allaye théngor tol gala dibó hoiyé dé yían óine no. Misá ne hásá só, añára 3 bosór entezar goijjí, Allar uore nirbór. 25 Agost 2012, kiyal goró, 2012, kiyal goró, 25 Agost, fissá firi só, din híinoré kiyal goillé, aziya taráre tará mariyóre céc ói zargói. Taráre tará mari céc ói zargói. Añáráttu híinoré share uddá nogoron sa. Yar baade no share kiyólla nogoron sa de, añára híinoré share goríle, ítara añáráre sai tákile dóle share uddá nogoron sa, híinoré tók dómol tuliyum. Share uddá nogoron sa, bala zure añára toó share biyar gorír, no? Allaye sailé héndilla fare diya. Fissá firi só, Allah kamiyab goijjé nogoré. Hétolla entezar goró, diloré sáf goró. Koumolla faida óibolla kucíc goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.